Oleme peaaegu kõiki kuulnud, aga meil on kaks täiesti uut inimest lava peal, et võib-olla siis tutvustate ennast ja räägite ka, kuidas teiega on siis seotud taastuvenergia. Tere, minu nimi siis Allar Lell, täitsa kohalik inimene kõrvalt siit Kaireperest või Valtust pärit, elan tänagi siin. Taastuvenergia poole pealt see, et varasemalt töötanud Eesti Energias, ehitanud Enefit Greeni esimese päikesepargi ja siis veel päris mitu neile. Ja täna ma olen Heege ehituses, mis kuni septembri lõpuni oli Eesti Gaasi all tütarettevõte, täna oleme otse Infortari all ja toimetame samamoodi päikseenergiaga, ehitame biojaamasid, täna oleme 3 tükki ehitanud, Vinni, Ilmatsallu ja Oisu ja ühte hetkel planeerime. Asukoht on veel lahtine, et üks variant on ka Raplamaa, aga eks näha ole, kuhu see lõpuks tuleb. Nii et väike taust on. Hans-Jürgen, sina? Tere! Et olen Hans-Jürgen Schumann, töötan Kehtna vallavalitsuses juba väga pikka aega ehitusspetsialistina, aga viimased aastad on taastuvenergeetika nii-öelda valla uksest sisse tulnud küll. Et meie võib-olla kõige suurem viimase aja teema on olnud üldplaneering ja üldplaneeringus tuulealade valimine ja selle tõttu ka suhtlemine erinevate arendajatega ja oleme näinud ka neid, kes on kardinaalselt sellele põhimõtteliselt vastu. Samuti näeme ju elust enesest või ühesõnaga rohujuure tasandil puutun kokku nende päikeseparkide rajamisega, nende küsimustega, kuhu teha, mismoodi teha, kas lubada teha, kas mitte lubada teha. Nii et viimased aastad tegelikult, ütleme, praktikas hästi palju kokku puutunud. Aga aitäh! Üks huvitavaid märkusi, mis veel täna läbi käis, oli see, et räägitakse, et tihti on nende arengute taga kompetentsi puudumine, et kas siis seda meil üldse ei ole või seda on vähe, et kuidas sulle, Hans-Jürgen, tundub, et kas kohalikus omavalitsuses on piisavalt palju kompetentsi, et taastuvenergeetika teemasid eest vedada või tagant sudida? Kindlasti see erineb kohaliku omavalitsuste ulatuses, sellepärast et toon jälle näite, et Kehtna vald on väga väike vald, võib-olla territooriumilt natuke suurem, 500 ruutkilomeetrit, aga meil on 5500 elanikku, jah, meil ei ole selle ala spetsialisti, et pigem me ikkagi peame neid teemasid nii-öelda ise õppima, harima. Võimalik, et suuremates omavalitsustes on neid arendusinimesi, kes saavad rohkem ja spetsialiseeritumalt keskenduda sellele teemale, et tegelikult on kohalikust omavalitsuste ulatuses see täiesti erinev, ma arvan. Ja kindlasti ma arvan, et arendajad oskavad ka seda öelda, et nad ju ise puutuvad kokku erinevate omavalitsustega, et eks sealt tuleb nii info kui ka oskusteave, et need on kindlasti erinevad. Teisigi takistusi on täna välja toodud, aga ärme räägime takistustest. See tähendab seda, et me jääme sinna minevikku kinni. Et mis võiksid olla need nagu reaalsed lahendused, mida saaks järgmise aasta, paari, 3 jooksul teie arvates kohe ära teha, nii et meil vabaneks ressurss hakatagi rajama taastuvenergeetika siis nii lahendusi kui ka parke, tootmisalasid ja nii edasi. Et võib-olla ma küsin kõigepealt Andrese käest ja siis annan sõna, kes soovib, tõstab sõrme. Jaa, aitäh. Eks siin on nagu mitu kaalutluskohta. Täna on ka kõlanud juba seesama, et kas ühtepidi on kompetentsi küsimus, mis ma arvan, et kompetents peakski olema laiem, võib-olla ta peakski maakonnapõhine olema arendusorganisatsiooni kaudu kaetud, punkt 1. Nüüd on küsimus, mis see kohaliku omavalitsuse vastutus võiks selles jadas olla. Kui me räägime ehitusloast või räägime sellest poolest, et tehniline järelevalveamet peaks mingisuguseid lubasid võib-olla välja andma, see on üks kaalutluskoht olnud parlamendis juba varasemalt ka, näiteks sellesama lairiba teenuse ehk kaabli maasse panemise kontekstis, et kas me peame sellise detailsuse astmega kohaliku omavalitsust koormama selle
projekti nii-öelda kooskõlastamise ja ehitusloa andmisel, sellepärast et akrediteeritud spetsialistid ju selle lahenduse peavad kooskõlastama niikuinii maaomanikega ja pakkuma välja nii-öelda detaili ja mis on see nii-öelda sisuline väärtus selles, kui kohalik omavalitsus vaatab peale, ütleb, aga ei, et ärge siit seda kaablit vedage hoopis siit, eks, aga seal on ilmselt see teema juba eskiisiga läbi käidud ja läbi vaadatud. Nüüd on küsimus, äkki siin annab nagu bürokraatia võtmes natuke tõmmata koomamale ja tegeleda rohkem sisuga kui selle väikse detailiga, mis tuleb lahendada võib-olla mujal. Ja ma arvan, et ikkagi avaliku sektori hoonete puhul taastuvenergia, see nõue isegi ligi nullenergia temaatika on ju nüüd jõustunud, eks ole, aga kuidagi vähe vist ikkagi paistab silma, ma ei tea, kui ma enda liikumise peale mõtlen, et avaliku sektori hoonetel, kui palju ma olen näinud päikeseparke, pigem ikkagi ma näen erasektoril. Et võib-olla see eeskuju on ka siiski oluline kuni sinnamaani, et miks ma küsisin nende samade piirdeaedade kohta, et kui me mingi taristu teeme tee äärde, tõesti see pesemise küsimus jääb, aga rongi puhul on see natuke ilmselt teise kaaluga, et võiks tõesti pakkuda välja siis tsentraalselt riigisisese lahenduse, et neid elamupiirkondi, kus see läbib, on automaatne projekti osa ka päikesepark, millega tegelikult saadakse see piirkond valgustatud näiteks. Et need on väikesed sammud, aga ma arvan olulised. Hans-Jürgen. Et ma tegelikult jaotaks selle probleemi nagu mikro- ja makrotasandiks. Et loomulikult kohalik omavalitsus tegeleb ehitusloa puhul võib-olla selle üksiku majapidamise ja sellega, aga meil on tegelikult makrotasandi probleemid ehk seesama need suured lahendused, et siin tõesti väike kohalik omavalitsus ei lahenda neid küsimusi ära ja võib ausalt öelda, et see on nagu proportsioonist väljas. Et sellega ma olen nagu täiesti nõus. Samas me teame, et üldplaneering, mis on väga oluline alusdokument, on, et selle menetlejaks jääb nii, et kohalik omavalitsus. Aga sealt juba sammud edasi on see detailplaneering ja ka veel kohalik omavalitsus, võib-olla need ehitusload ja kogu selle asja koordineerimine. Ja siin on vaja natukene suuremat taset. Priit, arendaja vaade. Ja ma arendan väga paljudes valdades, et ma just tõin välja selle perspektiivi, et tegelikult meil on tekkinud valdade konkurents, positiivne konkurents, on vallad tegelikult, kes võtavad seda tõsiselt, on vallad, kes on läinud arendajatega kohtusse. Üks selline on minu koduvald, Lääne-Nigula vald Läänemaal, kus nüüd on asjad liikuma hakanud, aga nii Sunly kui ka siis Enefit Green mõlemad seal arendavad, aga see on üks huvitav näide, kus kohas seal vallas on täna tegelikult olemas tuulikud ja tegelikult nende üks argumentidest oli see, et me juba panustame ja tegelikult on õigus, et see vald toodab täna rohkem elektrit, kui ta ise tarbib. Siis nii-öelda kas äriliselt või üldse, et see elekter liigub sealt ka sõna otseses mõttes välja. Ja tegelikult on väga paljude Eesti valdadega niimoodi, on see Lääneranna vald, on see Viru-Nigula vald, on see Paldiski või siis Lääne-Harju vald. Et neid valdu on, aga neid on ka, ja see lõpuks tekib see suur probleem seal, et meil on ikkagi linnastumine Eestis ja meil on väga palju inimesi, kes elavad Tallinnas, Tallinna lähiümbruses, Tartus, Tartu lähiümbruses ja nii edasi ja nii edasi. Ja me liigume sealt ajastust ära, et me Narvas seda kõike teeme. Ja kui argument oleks see, et me oleme juba selle Narva piirkonna nagu prügimäeks teinud, et miks me võiks seal seda kõike teha siis edasi, et prügimägi on juba olemas, et kasutaks seda prügimäge kuidagi ära, siis me oleme loonud sinna täpselt sellise prügimäe, kuhu ei ole võimalik tegelikult kaevandusaladele tuulikuid panna, et nad hakkavad, kaevandused on loodud niimoodi, et kui nad kasutusest välja lähevad, siis nad hakkavad vajuma, ei saa seal põldu harida, ei saa sinna midagi ehitada. Nii et mina arvan, üks asi on valdade konkurents, on ikkagi täna Eestis täitsa tugevalt olemas. Siis üks asi, mis ma alati nagu pelgan, on see riigi liiga hiline sekkumine protsessidesse. Et kui näiteks riik mõtleks nüüd, et siis sellise avaliku huvi tõttu, kus elektrit on puudu või võib-olla on puudu järgnevatel aastatel, et siis näiteks tuleb riik ja ütleb, et me tuleme nüüd planeerime. Et täna on, ma arvan, need mahud on umbes niimoodi, et 10 vallas on see menetlus jõudnud juba nii kaugele, et riigi sekkumine teeks ainult kahju. Et Eestis on üks praktika olemas, Hiiumaa merealale oli üsna hilises staadiumis oli meretuulepargi planeering, mis oleks olnud Eesti esimene meretuulepark,
aga siis viimases menetlusetapis riik sekkus, hakkas seal planeerima, see läks kohtusse ja tuuleparki seal täna ei ole. Et neid näiteid on ja selle tõttu, et kui meie siin ka kommenteerime, et kuidas positiivselt vaadata, siis ma ei ole üldse nii negatiivselt meelestatud, et võib olla tunne, et ma ei oska seda teha, või vallas koha peal, et ma ei oska teha seda ja see on keeruline, siis tegelikult ma näen seda, kuidas see läheb paremaks ja paremaks, et meil täna pigem on juriidilised probleemid seal, et meil näiteks need keskkonnamõju hindajad ja planeerijad, et kuna me nii kaua ei planeerinud, siis on nõuded nendele planeerijatele ja projekteerijatele sellised, et sa pidid olema teinud ühe planeeringu 2 aastat tagasi. Niisugused näited. Ja siis me just siin aasta tagasi arvutasime kokku, et kui palju neid eksperte on, et Eestis on neid eksperte, kes saavad neid teha, on 30 inimest, 15 töötavad nendest Rahandusministeeriumis planeerimisosakonnas, mis tähendab seda, et meil on ilmselgelt puudu inimesi, kes siis lihtsalt juriidiliste probleemide tõttu, me oleme tekitanud ise endale sellise juriidilise probleemi, mille tõttu me ei saa planeerida, aga eksperte meil on. Ja ma arvan, et väga palju need mineviku probleemidest tegelikult on üleregulatsioonid ehitusplaneerimisvaldkonnas, mitte et ma tahaks öelda, et eksperte, et lõdvendame, kes võivad olla eksperdid, aga tegelikult on ka nii, et need nõuded ekspertiisile on nii kõrged ja neid annavad välja suvaliselt kokku kutsutud MTÜ-d, siis tegelikult see probleem saab sealt alguse, et kindlasti on nii, et need 10, kes on ees, nendel läheb täna väga hästi, nendel on lepingud allkirjastatud hangete mõttes, aga järgnevatel tuleb juba see probleem, et need samad ettevõtted ütlevad neile lihtsalt, et vaadake, et meil on nii palju tööd, et see järgmisel hankel see hind on lihtsalt 4-5 korda kallim. Allar, kas sinu kogemus reaalselt vastab sellele, mis sa oled siin praegu kuulnud või mis oleks sinu idee, et kuidas neid protsesse kiirendada? Jah, eks siin on tegelikult täna päeva jooksul läbi käinud ka väga palju teemasid, mis täna kitsaskohad on ja kus seda asja saaks parandada, et kuna ma kuulan ka Kehtna valla volikokku ja näen seda kohaliku omavalitsuse poolt ka, et siis tegelikult mida KOV-id saavad teha, on see, et nad saaksid endale määratleda ära need alad, lisaks sellele tuulealadele, mis täna on aktiivselt üleval, ka päikesealad, et täna on praktikaid ju näha, kuidas on mingid alad on erainvestoritele antud ja sinna on tulnud selle asemel, mis sinna on kunagi planeeritud, hoopis mingi muu asi, päiksepark elamualale, et mis ei ole hea lahendus, mis tekitab elanikkonnas samamoodi niisugust frustratsiooni ja vastuseisu, et nii kui me mingi ala millekski teeme, ja siis tuleb aktiivne ja hästi agressiivne erainvestor, kes tahab sinna kohe midagi teha ja siis ta sõidab vallast üle ja sama kompetentsi puudus, et äkki siis ei suudeta vastu seista sellele asjale, et sealt tekib see probleem. Mis tähendab seda, et jah, KOV peaks suutma paika panna need alad, selle väga selgelt oma elanikkonnale ära sõnastama. Miks see ala on seal selleks, on seal kommunikatsioonid sellisel, on seal tõesti need tarbijad lähedal, et seda otseliini teha, mis on täna suur eelis, miks seda parki või tuuleparki kuhugi teha ja mis seda kasu võiks väga suurelt anda. Et see on üks asi, mis kindlasti on, ja teine on see, mis nüüd siin toodi välja, on see liitumise teema, et see on jah, pole mõtet oodata aasta või pool aastat või aasta, et saada teada, et see hind on 3,4 miljonit, et selle võiks ilmselt kohe järgmine päev öelda, et sinna piirkonda ei ole võimalik midagi teha. Ja see aeg siis, kui sa liitumise saad, et siis anda tõesti selle ajaline piirang, et mis ajal pead selle välja ehitama või hakkama siis arendama seda asja, et see ei seisaks aastaid lihtsalt kinni ja teised, kellel on võimekus olemas ja saaks seda taastuvenergiat siin luua, jääb seda tegemata. Magno, milline see protsess ideaalses maailmas välja võiks näha, et sa tõid välja ja Allar ka kordas seda sama võrgu probleemi, aga kuidas see võiks olla? Ideaalset maailma, jah. Ma ütlen ausalt, ma ei tea, milline võiks olla, aga mis käis ka Priidu sellest ettekandest läbi, et mulle tundub, et ikkagi Eleringi Elektrilevi täna ei usu, et siin tahetakse, või siin tehakse midagi. Et nad loodavad, et tambime neid 20 milliseid pakkumisi ja küll nad ära kaovad, aga tegelikult see ei ole niimoodi. Et üks võimalus on see, et rääkisin ka lõunalauas, et
võiks nagu kokku kutsuda, nad tegelikult ju teavad, kes neil taotlejad on. Noh, Kullamaal ma tean, on mingi, ma ei tea, mitusada megavatti on seal alajaamas nagu taotluseid. Võtke kokku, öelge, et nii, kui te nüüd kõik või mõni teist alla kirjutab, piisav maht, siis on hind selline, muidu ongi see sama 30 korda 30 miljonit, mille eest tegelikult teeks terve Eesti maakaablisse, mis on nagu selles mõttes ajuvaba. Et midagi sellist, et lihtsalt võtku kokku, öelgu, et nii, 2 kuu pärast me räägime Kullamaa alajaamast, kõik, kes tahavad, tulge. Ja meil on mingi pott raha, sinnamaani teeme näiteks ja siis üldiselt ei ole vahet, kas ma saan selle suures mahus, ei ole vahet, kas ma saan selle nüüd kevadeks või ülejärgmise aasta kevadeks. Priit. Ma tahtsin fantoomide kohta öelda ühte asja, et me kuidagi oleme, meil on tegelikult riigis on üks amet olemas, on Konkurentsiamet ja temal on tegelikult konkurentsiseadus ja on elektrituruseadus ja seal on kusjuures need huvitavad sõnad kõik mõistlikkus, et liitumiskulu peab olema mõistlik, selline asi on seaduses Eestis kirja pandud. Ja see on huvitav asi on selles, meil on elektrisüsteem on sotsialiseeritud süsteem, et me võime mõelda, et natukene lihtsalt ajalugu näidata, et mida on Kesk-Euroopas tehtud, et meie õigusruum tuleb Saksamaalt teatud ajaloolistel põhjustel ja Saksamaal on tehtud selline asi, et kui sa ehitad elektrijaama, siis see võrguühendus, mis sa sinna saad elektrijaama, kui sa selle edasi seda ei kasuta, siis see võetakse su käest ära. Seda siis nimetatakse sotsialiseeritud süsteemiks. Ja et sa võid, kui sul on kinnistu, kus on elektrijaam, et sa renoveerid, ehitad sinna mingi aja pärast uue elektrijaama, aga kui sa seda ehitanud ei ole, siis võetakse su käest ära. Ja miks seda kõike teha? Sellepärast, et võib ju tunduda nii, et näed, et arendaja ehitas selle kõik ise valmis või elektrijaama omanik ehitas kõik ise valmis, maksis 100% selle eest kinni ja see tundub meeletult ebaõiglane, et nüüd nii on. Teine asi selles võrrandes on see, et süsteem on niimoodi üles ehitatud, et selle hooldamise Eesti Vabariigis, selle renoveerimise, rekkimise, need erinevad sõnad, selle maksame me kõik kinni, kes siin saalis on. Kõik. Ja siis hakkame mõtlema, et näed, et Narvas lammutatakse elektrijaamal korstnaid. Samal ajal liine maha ei võeta. Samal ajal liinidel saabub teatud eluiga, need vahetatakse välja ikka sama suurte võimsuste vastu. Me kõik hooldame seda, see on seisev metall, mis on pingestatud. Me oleme sellises süsteemis täna, keegi ei esita selliseid küsimusi, süsteemis on need gigavatid, need numbrid on kõik õiged. Eesti Energia hoiab Narvas kinni väga pikka aega juba üle 2 gigavatti. Olukorras, kus kohas meil on probleem. Mitte keegi ei taha sellega tegeleda. Tegeleti, Konkurentsiamet sai Eleringi ja Eesti Energiaga kokku, otsus oli, et see ei ole probleem. Kuigi tegelikult võib öelda, et süsteemi suuruse mõttes ta on probleem, et sa ei saa seda 2 gigavatti tuua sealt Kesk-Eestisse üks ühele, aga sa saad seda teha. Ja kõik sellised detailid, näiteks see sama Leedu näide, kuidas siis investorid, ka Sunly, kes siis on ka lisaks sellele, et ta ehitab, ta opereerib neid varasi. Leedus on selline loogika, et tegelikult kõik uued varad, ka siis see 4 energia aeg Leedus oli niimoodi üles ehitatud, et kui sa läksid oksjonile selle liitumisega, seal oli tollel ajal oksjonisüsteem ja siis kui sa osalesid oksjonil ja kaotasid, siis sa kaotasid ka liitumise. See, mis sa miljonilised investeeringud, mis me tegime, tollel siis Enefit Green kaotas, kuna nad kaotasid ka oksjonil. See oli selline karm tõe, suured projektid, suured rahad, suured kaotused. Aga keegi ei kurtnud, sellepärast teine loogika seal vastas on, täna on siis see, et sa lähed õigel ajal, siis kui näiteks vallas on planeeringud tehtud, sa tead, et sa saad tuulepargi teha, sul on ehitusload käes, hakkad ehitama, esitad taotluse liitumispunkti, liitumispunkti ehitatakse valmis 3 aastaga. Ja kui sa ei võta seda 3 aasta pärast kasutusele seda liitumispunkti, sa saad 1 korra pikendada seda 6 kuud. Kui sa samal ajal elektrijaama ehitada, siis see näide, see 50 000, korrutame selle 100-ga. Väga palju raha saame. See on deposit, see tuleb osaliselt tagasi ja lõpuks maksta, sest liitumine ei lähe nii palju maksma. Aga loogika on siis selles, et kui võrguettevõte ehitas selle liitumise valmis, siis ja elektrijaama ei tulnud, siis see depositi summa jäi võrguettevõttele, liitumine jäi võrguettevõttele ja uus liituja sai tulla ja ehitada sinna elektrijaama. Ja Enefit Green toimetab seal turul, Utilitas toimetab seal turul, Sunly toimetab seal turul ja me kõik aksepteerime seda
ja Eestis me peaksime selle kohe ära tegema nii kiiresti kui saab, sest et ka Läti teeb seda ja oluline asi on lihtsalt see, et need fantoomid ka, mis on 10 aastat siin risustanud Eesti võrku, meil on ka veel kusjuures üle 1000 megavatti sellist võimsust, mis on ehitatud 10 aastat tagasi välja niimoodi, et seda pole kordagi kasutusele võetud. Need näiteid on hästi palju ja see küsimus on, et miks me kõik maksame ikka veel seda. Tootjana ma võin täitsa aru saada, et see süsteem on selline, aga tegelikult on väga palju regulatsiooniga ja olemasoleva regulatsiooniga täna ära teha. Et nii on. Andres, tahad sa kommenteerida seda? Jaa, ma arvan, et siin on teisi ka neid väiketootjaid saalis, kes ootavad oma liitumist. Mina tegin jaanuari lõpus avalduse ja siiamaani ma olen ühe korra küsinud, et kus maal on, siis öeldi, et ei tea, et saadame varsti kirja. See on 25 park, et noh, ma tegin lihtsalt selle ettepanekuga, et parlamendis ka räägiti, et ikka ettevõtja peab ennast ise aitama ja siis ma mõtlesin, et ma aitan, aga läheb natuke aega sellega. Nii see elu käib, aga nüüd see sama teema, et meie võrk, eks, et me ju kõik teame, et võrgutasud tõusevad siin järk-järgult. Samal ajal 1-3 aastat tagasi oli suur arutelu selle üle ja võrguettevõte tuligi välja ettepanekuga, et võrku tõmmata koomamale. Ehk need tarbimiskohad, kus täna sisuliselt 0 tarbimine on, et neid nagu katkuda maha võrgust ja selle võrra saame võrgu väiksemaks ja võrgutasud on võimalik hoida kontrolli all. Toona jõuti sinnamaani, et ikkagi kui inimene on ostnud enda liitumise ja isegi kui ta ei tarbi, siis riik võtab ta teise käega ära, ütleb, et väga halvasti ostsid liitumise, aga sa hetkel ei tarbi, et võtame selle sult uuesti ära. Et kuidas see nagu nüüd lõpuks kooskõlas on, eks ole. Mina räägin tootjatest. Jaa, aga see üks on tootmine, teine on ka tarbimine. Et eks omavahel tegelikult see võrk ongi Eestis ehitatud suuresti elektrimüügiks, mitte ostuks. Kusjuures ostuks, sellepärast, et võrk on mõeldud selleks, et meie saaksime oma elektri kätte. See, kes sinna toodab, ei ole nende tarbijate asi üldse. Just täpselt ütlesid. Aga siis leiutati see, et paneme selle lisatasu, see 5 eurot siis selle tarbimiskoha pealt, see sundmaks, et sundida, ampritasu, et siis sundida sellest nii-öelda liitumisest loobuma. Aga võrk on tõesti suur ja Eesti see lähenemine on, et Tallinn ja lähiümbrus maksab selle võrgu tegelikult kinni ja kas ta on õige või vale, ma siin ei laskuks diskussiooni, ma arvan, et tegelikult kõigil on seda võrku vaja. Lihtsalt küsimus, mis on see optimaalne. Ja nüüd, mis puudutab, ütleme, kogu seda poolt, eks ole, et kas see võrgu hind ja võrgutasu hind üldse täna on veel jätkuvalt õiglane, kui me vaatame sisendhindade tõusu, siis ma arvan, et tegelikult siin paratamatult ootab meid ees veel üks üsna tugev hinnasurve, et paratamatult. Oi, millised positiivsed uudised. Hans-Jürgen, tõmbame selle teema sinuga kokku. Et võib ju kokku võtta, et Kehtna vallavolikogus muidugi kindlasti neid võrguprobleeme ei lahenda. Need ilmselgelt on ju ikkagi riikliku tasandi probleemid, et mida me saame teha, et täpselt nii kui täna siin arutada, võib-olla volikogu tasandil teadvustada, et peale selle, et me planeerime võib-olla üldplaneeringuga neid potentsiaalseid tuulealasi, on tegelikult väga palju ka muid takistusi selles mõttes, et millele tuleb nii-öelda tähelepanu juhtida, väga kergliselt öeldud kindlasti, aga kui meie ka sellele tähelepanu ei juhi, siis ei toimu ka mitte midagi. See on täiesti selge. Siit on hea edasi liikuda täiesti teises suunas ja küsida selline küsimus, mille tegelikult Allar ka välja tõi ja mitu korda on seda täna siin ka mainitud, et kelle huvides see energiapööre peaks siis toimuma. Ja ma ei luba vastata, et kliima huvides, sest see on nagu ilmselge, et see seos on olemas. Et ma tahaks tõesti nagu teie käest teada saada, et kelle huvid peaksid olema siis kaitstud või teenindatud selle energiapöördega. Lase käia. Sul on nii üllatav nägu. Kliima, selles mõttes okei, ma võtan kliima ära, siis ma arvan, et see ainukene tegevus on ühiskond ja inimesed, et kelle huvides üldse toimuda saab, et ma ei tea, miks me muidu teeme seda. Tahad sa seda täiendada, kas see on hinnaga seotud või seal on mingisugused... See on kõigega seotud, et kui sa võtad, nagu ma kasutan ikkagi seda, mida sa ei lubanud kasutada sõna kliima, siis kliima võtab täna kokku nagu energeetikas selle osa, miks Norras ei ole hüdrot või vett reservuaarides, sademeid ei ole.
et see on ka kliima üks vormidest, et ma arvan, Euroopas me saime tugevalt tunda seda, et kuidas kliima võib siis hakata mõjutama elektri hinda ja näiteks ka sama, et tuumajaamad Prantsusmaal sulgusid sellepärast, et jõevesi oli liiga soe, et jahutada tuumareaktorit. Et see kliima on üks osa. Teine siis on julgeoleku küsimus meie piirkonnas, et ma arvan, et täna taastuvenergeetika on vajalik sellepärast, et päike ja tuul on meie päike ja tuul. Et minu meelest olgu ta mis iganes poliitika, olgu ta sotsiaal, konservatiiv, liberaalpoliitika, siis üks asi on kindel, et päike ja tuul, mis meil siin väljas on, need on Eesti enda omad. Ja lihtsalt teiste tehnoloogiatega on väga palju teisi riske. Jah, kindlasti saab kritiseerida päikseenergeetikat ka teatud põhjustel. Hiinlased arendasid seda tehnoloogiat, meie sõitsime, sakslased ütlesid, et lähme diiselautode peale, et see on ka keskkonnasõbralik ja me teeme vesinikuronge samal ajal, kui süsteem on üsna elektrifitseeritud, aga hiinlased tegid jackpoti ja kui me räägime päikseenergeetikast, siis ongi, et me ostame selle sealt küll, aga siis pärast seda ei ole me nagu selles mõttes Hiina kontrolli all. Et kui me oleme teistpidi näiteks gaasiga oleksime kontrolli all, et näha on, et mitte ainult gaas lõpetab tulemise, vaid ka torud lendavad õhku täiesti ootamatult. Et ma arvan, et see on see põhjus, miks me sellega tegelema peame ja miks me valime tuult ja päikest täna, nagu see graafik, mida ma üritasin näidata, nad on kõige odavamad. Igas mõttes. Tehnoloogia ise on odav ja teine asi on see, et nad pakuvad vastu odavamat toodet kõigile. Ja tõesti päikseenergeetika kohta on öeldud 2020 aastal Rahvusvahelise Energiaagentuuri juhi poolt, et päike muudabki seda süsteemi, et te võite kõik teha oma energiaettevõtte. Et see ongi täpselt nii lihtne, et mina alustasin 3 aastat tagasi, ma olen 4 riigis, et siin on ka veel üks päikseenergiaettevõte, aga see sektor on nii alguses ja see muudab maailma niimoodi, et igaüks kodus toodab oma baasvajaduse tegelikult päikseenergiast ära ise 2030. aastal. Ja võrk on seal olemas ainult selle jaoks, et kui võrguettevõte ütleb teile, et ta nii palju ampreid on ja te tahate oma kodu tarbimist suuremaks ehitada näiteks, kui ma ei propageeri tarbimise suurendamist, siis te võite seda teha ka niimoodi, et te süsteemis teete seda läbi akude niimoodi, et teil ongi suurem maja, võrguühendus ongi väiksem, te ei ole nõus maksma Elektrilevile 100 000 eurot väikese koguse amprite saamisel ja te saategi seda ise teha. Ja sest et pangalaen on arvatavasti ikka veel on odavam kui see 100 000 eurot Elektrilevi pakkumine. Et need näited on, see on see põhjus, miks seda tegema peab, et elektrit läheb ainult inimestel vaja ja ühiskonnal selle toimimiseks. Ma loodan, et keegi nüüd ei arva, et Priit võttis kõik ilusti kokku, sellepärast, et ma ikkagi sooviks kuulata teiste arvamust ka, et mis see kasu või huvi siis on. Palun, Hans-Jürgen. Ei, ma just mõtlen seda ikkagi, et miks taastuvenergia on ju ikkagi selge see, et me kestaksime siin maal edasi kindlasti, sellepärast, et on ju ikkagi inimloomuses, et ega me ju tagasi ei astu. Me lähme ikkagi edasi, me peame otsima lahendusi, me ei ole ju valmis minema sinna tagasi, kus me olime võib-olla 200 aastat. Nii et selles mõttes on täiesti selge, et sellist kokkulepet ju ei tule ja seetõttu tuleb sellele taastuvenergia lahendustele absoluutselt igal levelil mõelda. Magno vaatab mulle otsa, ta tahab midagi öelda. Jaa, tegelikult see energiajulgeolek on üsna põnev teema, et me siin proovisime Varbaga Saksa turgu ja väga üllatav oli see, et inimesed ütlesid, et nende jaoks on energiajulgeolek nagu ülikriitiline Saksamaal. Ja Eestis tuli nüüd teemaks. Mõni nii-öelda asjahuviline tegi seda juba varem, mõtles akude peale, loomulikult on meil metsatalusid, kus liitumine ongi ebaotstarbekas ja seal see aku on hoopis nagu, see ongi võrk sisuliselt, see ongi su ainuke nii-öelda variant. Aga jah, nagu Priit ütles, siis akudega koos tegelikult täna on võimalik ära elada. Loomulikult sul on see võrk on kergeks backupiks, aga sa saad hakkama. Ja varsti jõuab see tööstustesse, võib-olla mitte nagu ülisuurt veel mitte, aga ja ega see kliimateema samamoodi ongi,
meil on küll tõesti tuult rohkem, me oleme selles mõttes heas piirkonnas tuule mõttes, aga päike on ikkagi küllalt ennustatav võrreldes tuulega. Et tegelikult, me võime öelda, et täna päike käis korra väljas, läks pilve taha, et teda justkui ei saa ennustada, aga kui me vaatame kuu lõikes, siis ta on väga täpselt, et aasta lõikes erinevused on ikkagi minimaalsed. Et loomulikult tuumajaama võib-olla on vaja tuult kõrvale, jällegi seda on võimalik teha selliselt, et jällegi Priidu jutust ei meeldi ja me enda ka klientidega näeme, et tegime samamoodi analüüsi, kliendil on olemas tuulepark, sama suure võimsusega päiksepargi lisamine tähendab, et 5% tuleb maha piirata. Et varsti on see baaskoormusjaam sisuliselt, salvestus juurde veel ja tegelikult ongi väga hea seis. Parema saadavusega kui Auvere. Ja Auverest rääkides, ma suvel käisime Auveres ja jaam oli väljas ja küsisime, et siis oli, ma ei tea, mis täpselt selle hetkel hind oli, aga 200 tuuris küsisime, et on hooldus, jah, et on hooldus, aga kui hind oleks hea, me võiksime ta sisse lülitada. See on nagu täiesti jabur. 200 eurot megavatt-tund, mis oli kunagi ebanormaalne hind. Täna on see selline hind, kus ei tasu elektrijaama sisse lülitada. Eks see energiateema on ka suuresti õigluse teema, nagu tuleb välja, et peale julgeoleku ka. Et siin on nüüd räägitud, kuidas see toob kasu ühiskonnale laiemalt, aga kuidas see võiks kasu tuua ka ja võib-olla, ja ma Priitult sinult seda ei küsi, sest sa juba tead vastust, et kuidas see võiks kasu tuua ka nii-öelda Eesti tavalisele inimesele, kellel võib-olla ei ole võimalik eraettevõtjana või ka isikuna lihtsalt enda jaoks toota või kes ei soovigi ainult enda jaoks toota, et ma tahaks tegelikult, Allar, võib-olla sinu käest ka kuulda, et kas sa arvad, et Eestis on ruumi kogukonna energeetika erinevatele ideedele ja mis selleks tegema peaks, et see õiglus laieneks tootjatelt ja riigilt ja ühiskonnalt laiemalt ka üksikisikule? Kindlasti on, et ega tegelikult täna ju nii palju, kui seda kogukondlikku asja tehakse, mida küll üsna minimaalses mahus tegelikult huvi on, et ega inimestel ju on mingid sääste ja ise hakata tegema tundub võib-olla liiga suur tükk, aga kui sul on nagu professionaalid seal juures, kes seda asja kõik teevad ja ajavad, siis sealt huvi tekib ja kindlasti tahtjad nagu on, kes saaks sinna samamoodi, kui on võimalik sinna samamoodi see otseliin tekitada, et nad saavad sealt võrgutasu osa selle energia soodsamalt kätte, neil tekib see turvatunne, et neil on elekter olemas. Küll jah, ei ole seda olemas sul pimedal ajal ja ei ole seal, ega tuul ka ja suure külmaga tuult ei puhu, et ega need probleemid jäävad ikka, et kui sul on talv ja väga külm, siis see tuleb kuskilt mujalt leida, see energia. Et seda me ei salvesta, seda me ei saa, aga muul hetkel siin kogu see päikseperiood, kui me räägime päiksepargist kogukondliku projektina, siis ta väga hästi töötab. Kui me räägime tuulega, siis samamoodi ta annab pikema perspektiivi, aga kindlasti see huvi on ja kellel on nagu ka võimekus, aga pole seda pinda, kuhu seda panna, siis sealt tuleb efekt mahu pealt. Magno, ütle kiiresti, enne kui me saalist küsimused. Jaa, tegelikult ma käisin ühel huvitaval üritusel paar nädalat tagasi ja seal käis huvitav mõte läbi, et B2C, et see enam ei tähenda business to customer, see on business to community. Et ma arvan, et sinna suunas liigub tegelikult kõik, et toon jälle Leedu näite. Leedus on võimalik ehitada päiksepark selliselt, et see ostetakse 2 kilovati kaupa näiteks. Ja sellele saab toetust, et sa ehitad megavatise pargi ja see müüakse näiteks 500 eraisikule, kes elavad kortermajas suvilas ja nad saavad sellele siis veel lisaks toetust. Et nad ei peagi ise muretsema, et neil pole katust, neil viitsid tegeleda, see on olemas, see on ühisrahastuse vormis, lähed ja ostad endale 2 kilovatti ja aasta lõikes sa oled nullis. Ja kui see on piisavalt lähedal, siis seda saab teha ilma võrguta, aga võtame selle küsimuse sinna vahele. Mentist tegelikult see oli suht päeva alguses, aga kuna siin kogukonnast ja kohalikest juttu tuli, kas Kehtna valla talunik võib ise enda õue peale paigaldada näiteks 5 kilovatise tuuleturbiini? Tuuleturbiini? Jah.
Põhimõtteliselt on praegu koostamisel uus üldplaneering ja väike tuulik põhimõtteliselt kuni 30 meetrit kõrge. Et jah, teoreetiliselt on see võimalik. Oleneb ju parameetritest ja suurusest ja kõrgusest. Et üldiselt on meil loogika ikkagi olnud, et miks me peaksime nagu kõigepealt seda ei, et ei saa või et on vaja mingit asju, hakkame alati mõtlema jah mõttes ikkagi, see on see sama, et ei inimesed, jah inimesed, et mõtlen, et lahendused on olemas kindlasti. Ja sealt tuli kohe uus küsimus. Aga ma soovitaks mitte seda teha. Et seal on üks väga lihtne põhjus, et see koht peaks olema vahetult mere ääres või siis niimoodi põllu peal, et sellele kõrval ühtegi takistust. Nii, aga nüüd Andres ja siis ma võtan sellele. Ja ma tahan ka lihtsalt öelda, et mul on mitu sõpra, kes on pannud endal tuuliku püsti ja nad ei ole selle üle väga õnnelikud, et võiks nendest olukordadest õppida, et see kindlasti ei ole ka visuaalse nii-öelda Eesti maa väljanägemise kontekstis päris mõnus pilt, ma arvan, kui iga talu õue peal on üks tuulik, mis tegelikult ei paku reaalselt kasu. Võib-olla ühistuline tegevus on siis selle jaoks parem variant, et saab ikka mingi väikse pargi või suurema investeeringu teha, aga palun, Hans. Jah, et ma täiendangi, et see on see sama küsimus, et inimesel on muidugi õigus teha ka rumalaid otsuseid, selles mõttes suurest soovist, tal on õigus, aga vaat siin ongi see tõesti see meie moraalne küsimus ka, et ikkagi öelda enne talle 7 korda, et järsku ei teeks võib-olla. Aga tema õigus jääb, ütleme, kui ta juriidiliselt on võimalik. Nii, võtame selle küsimuse Reelikast. Ja siis veel nii-öelda need pisitarbijad, et miks ikka veel ei ole tavakaubanduses müügil plug-in lahendused väiketarbijatele? Need lähevad küll otse tehnikutele, need küsimused. Ma ei kuulnud seda küsimuse esimene. Ma vist sain aru, ma võin kommenteerida. Plug-in lahendused, et põhimõtteliselt mõte on siis see, et lähed kaarautasse, ostad paneeli ja Elektrilevil täna on tegelikult nanotootja nii-öelda teenus olemas. Teoorias on see tore, 750 vatti vist põhimõtteliselt täna siis 2 paneeli võib rõdule panna ja töötab. Ja reaalselt töötabki selliselt, et lihtsalt pistik küljes ja seina, et midagi ta teeb. Aga miks teda ei ole, ma ei oska öelda. See tegelikult on, neid on vähe toodud riiki, kui ta tegelikult on vist, nüüd on ka olemas üks netipood Eestis, mulle just tutvustate seda, aga ma ise endale just hankisin Ameerika toodangu, mis on siis, näeb välja nagu selline suur JBL-i sinihamba kõlar, niisugune suuremad sorti, ta on 2 kilovatt-tundi. Väga palju temast ei ole, aga tema sisendid on niimoodi, et sa saad sinna päiksepaneelid otse külge ühendada, et paned sinna ühe paneeli külge ja sa saad ka oma süsteemi ühendada. Tegelikult on seda päris nagu ei saa, aga sa saad veekeetjad, lambid, asjad, sa saad, tal on hästi palju ühendusi küljes. Ja selliseid lahendusi on, lihtsalt Eestisse ei ole need veel jõudnud ja hinnad on ka, selle lahenduse puhul oli 1000, ta on küll kallis, 1400, paneelid leiab juurde kuskil, siin söötsid, sul on ladu, et väikseid lahendusi tuleb kusjuures praegu nagu seeni pärast vihma. Ma arvan, et kevadeks on poed täis selliseid väike lahendusi, kus kohas, kas ei pea alati diiselgeneraatorit valima, et võib valida ka sellise väike back-up lahenduse. Mina ostsingi selle back-up lahendusena nagu täitsa ja elan Tallinna korteris. Ega poodi vist ei peagi olema, saab Hiinast otse tellida. Aga läheme tänase viimase küsimuse juurde, see on teie selja taga, kelle monopol on taastuvenergia, aga tegelikult ma tahaks seda küsimust veidi laiendada ja ütleks ka, et kelle kohustus või vastutus on taastuvenergia areng ja Andres, alustame sinust. See on nagu rahvaakt, et kõik saavad panustada ja loodetavasti saavad ka kasu, aga põhimõtteliselt tänaseni me elame ikkagi ju selles maailmas, et kui me hakkame taastuvenergiast rääkima, siis me jõuame tihti sinnamaani, et vana kaevu ei tohi ikkagi enne umbe ajada, kui uus on valmis. Mulle tundub, et see ongi nüüd, et kas nüüd loota ja oodata selles situatsioonis veel, et ikkagi nagu justkui midagi ei tohi ja see kõlab pigem rohkem põhjendusena, miks mitte midagi teha, või et just nimelt tegelikult me peaks pingutama, sest lahendusi meil maas ei vedele ja tegelikult
et olgem ausad, et kui me ressursist räägime, kas öelda, et ressurss maa sees on põlevkivi või õhus tuul, mõlemad on kohalikud ressursid, mõlemad on olulised ressursid, ühe puhul lihtsalt on see aga, et ta ei ole niivõrd juhitav täna veel kui võib-olla teine, aga kui me ütleme teise käega, et paneme nüüd raha ikka veel järgmisse põlevkivijaama, siis ma ütlen, et vabandust, aga kus see edulugu siis nagu tuleb või kuidas me sellega kõigega hakkama saame, et me teame, mis on ainuüksi selle täna CO2 hind, mis see homme ja ülehomme on, seda me enam-vähem aimame ka, et see ei ole lahendus, nii et on eelkõige see taastuvenergia on mõttelaadi muutus, sellega käib kaasas kahtlemata kogu meie ehitussektor peab käima, me peame muutuma säästlikumaks ühtepidi, aga teistpidi peame suutma ka toota koha peal lokaalselt, sest vastas alternatiiv on tõepoolest see, et me oleme kogu aeg kelleski sõltuvuses nuga kõri peal ja tegelikult maksame lõputult ja lõputus hulgas siis raha lihtsalt oma majandusest välja. Võtame Alvari. Me teame, kelle monopol oli oli Energia. Eesti Energia. Ärme Eestit ütlesin, et kelle monopol oli Energia, et ega sealt tuleb see turu avamine nagu keeruliselt, ega sealt ei ole nagu lihtne, ega nad üritavad ka hoida oma positsiooni ja eks nad sellepärast ka seda fossiilkütust ja seda ikkagi tegelikult nagu hoiavad ja muud asja üritavad ikkagi natukene nii-öelda pidurdada, nii palju kui võimuses on see muidugi. Aga taastuvenergia võiks olla tegelikult kõigi monopol, ühiskonna monopol, ehk iga inimene peaks tundma, et tema on mingi osa selle omanik, sama ühisenergia või see, et see omanikutunne on kõige parem tunne kaasamaks inimesi kõiki, et kui sul tekibki see taastuvenergiaga see pilt üldse ette, et selle omanik on Synli näiteks, on ju, et siis temal läheb hästi, aga tegelikult mul läheb kehvasti, ehkki võib-olla minu hind on ka tänu sellele madal, aga eestlane on nii uhke ja tahab omada. Hans-Jürgen, sa noogutad? Jah, et meil ühe tuulepargi arenduse lähedal on inimesed päris mures, et mis sinna tulla võib, kuigi ütleme, meil seal ühtegi reaalset arendajat ei ole ja tõesti vahel on ka kõlanud, et seal kõrval on suur alev, küll mitte väga lähedal, aga siiski see kohaliku tasu nii-öelda mõju ulatuks sinna ka ja siis on niisugune klassikaline mõte, et neid on siin nii palju ja me saame nii vähe ja et vaat need on need momendid, millega me peame nii-öelda tegelema, et tõesti, et inimene nagu saaks aru, et see on ka minu, et ma olen ka proovinud ikkagi selgitada, et päike ja tuul, et need on selles mõttes fossiiliga nagu ikkagi lihtsalt, nad on saadaval, nad on olemas, nad ei ole nagu fossiilkütus. Ja minu enda mõte on muidugi see, et kui me räägime nagu taastuvenergiast, et siis seesama, kui me enne kuulsime ettekannet tuumajaamast, et taastuvenergia ei saa hakkama ilma meile teadaolevate tehnoloogiateta. See on fakt, ja sellega tuleb jätkuvalt tegeleda, aga lihtsalt valides parimad tehnoloogiad, mis meil teada on. Priit? Mul sama mõte, et kui ma olen seda nagu nii mitu korda läbi teinud elus ise, et kunagi öelda, et võimatu on Eesti Energiaga konkureerida, on võimalik konkureerida, siis nad lõpuks ostavad ära ka. Ja siis, aga ma arvan, et päikseenergeetika on just see tugevus, et kui tegelikult iga üks päikseenergeetika, ükstaspuha millise lahenduse kodus kasutusele võtaks, siis kui võtta seda kokku Eestis, siis me oleksime, ma arvan, kogu seda arengut vaadates, kuidas riik omanikuna võib hakkama saada, olgugi ta näiteks 1/3 börsil või mitte. Et me saame ise paremini hakkama ja me muutume ise suurimaks tootjaks. Ja see muudab väga palju, see muudab maailmas väga palju, see muudab Eestis väga palju, suhtumise poole pealt muudab. Nii et selles mõttes, et kelle monopol ta on, minu meelest on hästi ilus öelda, et on rahva monopol. Ja tegelikult ka, et ma mõtlen seda väga tõsiselt. Et kui taastuvenergeetikas, mis asjad on olulised, on inimesed, kes oskavad seda teha, päikseenergeetika on väga lihtne, seal ei ole keerulist midagi. Võib-olla esimese jaama te teete valesti, tehke siis natuke väiksem. Aga järgmisena on siis see, et teil peab olema maa või katus ja siis teil peab olema rahalised vahendid.
Ja rahaliste vahenditega on nagu, aga ütleme, pangast võib-olla saab veel laenu mõistlikel tingimustel ja see on kõik, mis teil olema peab. Et kui vanasti oli see, et keegi rääkis teile, et elekter tuleb mööda liini ja see toodetakse Narvas ja arve tuleb järgmise kuu alguses ja see tuleb selleks kuupäevaks ära tasuda, siis maailm on muutunud. Et see kõik on tegelikult teie kätes, et täpselt nii palju, kui te ise viitsite panustada, saate ka tagasi ja tegelikult täna võite saada ka rohkem tagasi, kui te panustate. Ajaliselt, ma mõtlen. Nii et rahvas. Magno, sina rääkisid viimasena ja nüüd saad sellele küsimusele ka viimasena vastata. Ega ma arvan, et siin midagi suurt lisada ei ole, et ma arvan, et see ongi, et see, ma olen küll suhteliselt noor inimene, aga ma olen käinud läbi selle põhimõtteliselt vana energeetika TTÜ-st, kus ju kõik, ütleme otse, on nagu kännud õpetavad. Kõik uurimused tulid ju nii suure viitega, sest et päikeseenergia arenes nii kiiresti, hakkasid uurima, tegid oma lähteandmed, 2 aasta pärast lõpetasid, sa andsid välja sisuliselt ajalooõpiku, mis ei ole tegelikult pädev. Ja see on nagu nii-öelda põhimõtteline muutus, et kõik võivad olla tootjad. TTÜ-s tehakse täna mikrovõrkude nii-öelda on uurimisrühm, teoorias hakkabki olema selliselt, et kõik võrgud ja see läheb ka sinna nii-öelda kogukonna poole, et Kehtna võib tervikuna olla väiksemalt, võib olla mikrovõrk, kus siis saab ise hakkama. Ja see ongi nii põhimõtteline erinevus, et sisuliselt mikrovõrgu definitsioon siis on see, et on saarestumise võimekusega nagu võrgu osa, mis tähendab, et kui Kehtna alajaam miski pärast teeb toitjata, siis tegelikult Kehtna jää toitjata. Ja see on nagu see on täiesti teistmoodi mõttemaailm. Saan aru, et sa räägid tarkvõrgust, nii-öelda mikrovõrk. Tark võiks ta niikuinii olla, jah. Et jah, ilma tarkuseta see ei toimi loomulikult. Ilma tarkuseta ei jõua maailmas üldse kuhugi kaugele, et kuulame teadlasi ja tegutseme võimaluste piires. Aga sellega võib öelda siis, et kui mul kukkus märkmik, sai ka läbi meie aeg. Nii et ma väga tänan kõiki kohale tulnud. Kohe teeme ka panelistidele aplausi, et nad viitsisid siia tulla istuma ja meiega vestlema. Ja mina tänan muidugi korraldajate poolt kõiki, kes täna siia kohale tulid, kes lõpuni jäid, loodetavasti oli mõtteainest. Kõik materjalid teeb Reelika siis teile kättesaadavaks. Juba järgmise aasta majandusfoorumi aeg on ka paika pannud, nii et kuulutame selle siis lõppenuks ja vähemalt teie kohtute omavahel uuesti järgmise aasta 5. oktoobril. Aitäh teile!